Nakon toga je bila jedna pauza i nakon toga prima Tuđman čitavu delegaciju u Banskim dvorima. Mi u Banske dvore tamo treba dođemo na razgovor nakon večere i nastavlja se razgovor, ali plenarna sjednica. Pošto je Tuđman bio majstor protokola, oni njegovi vojnici u onoj gardi su obučeni, to su posebne uniforme. On na sred Banskih dvora ima tamo stup, jedan mramorni stup, veliki, pored tog stupa stoji on i Šušak. Sve je tu naglancano, sam je bio, sve je to bilo šareno, nakinđerano, neprirodno, nenormalno. No, ulazim tamo iz Izetbegović, iz njega Silajđić i ja sam bio treći po redu. Pošto on, mene na televiziji sam gledao, nije meni kad vidio uživo, na ustama sam pročitao, kad sam prilazio, on se okrenuo, pita Šuška ko je ovo. I ja vidim Šušak mu kaže to je Sefer. Kad sam ja naišao, Tuđman meni pružio ruku ovako, a okrenuo glavu na drugu stranu. Da se mi se lijepo pozdravimo, on ovako, ja ovako. I sad dolazimo u tu sobu tamo gdje se razgovara. Tu su prisutni Oven. Nisam siguran da li je bio Vence. Samo znam da je bio sigurno Oven. Imam zapisano, vodio sam zabilješke sa tog skupa. Bilo su evropski posmatrači u bijelim uniformama. Prvog puta nas je bila delegacija HVO-a, mi smo bili ovamo sa druge strane i u čelu stola je sjedio Tuđman, Šušak i ovi njegovi saradnici. I tad na stolu, gdje smo tamo sjedili, na stolu ima blok, stavljen blok, koji je zelen. Pored njega stoji zelena olovka, zelena hemijska, pored tog bloka, obična hemijska olovka zelena. Ali zanimljivo, ta hemijska olovka zeleno i piše. Što je bila jedna od tih Tuđmanovih provokacija. Jer on je tad rekao da smatra da je taj, nikad mu neće biti jasno, pravio se nevješt. Kako mu je taj rat besmislen između Hrvata i muslimana. Jer zapravo čitavo vrijeme oni pokušavaju da kažu da je to bio rat između Hrvata i muslimana. To nije tačno, nije bio rat između Hrvata i muslimana. To je bila agresija Hrvatske Republike Bosne i Hercegovine i oružana pobuna ekstremnog dijela Hrvatske demokratske zajednice protiv Bosne i Hercegovine. To je laž, to je podvala. Ja čujem i ovdje ovi takozvani intelektualci ili takozvani političari pričaju ne poštujući elementarnu činjenicu. Međunarodni tribunal u Hagu tvrdio da je bila agresija Hrvatske Bosne i Hercegovine. Ovi domaći takozvani političari kažu sukob Bošnjaka i Hrvata. Nije tačno. Bila je agresija na Bosnu i Hercegovinu. Ali i Oven je upotrijebio taj termin. I razumljivo je meni što je on upotrijebio. Nije mi jasno što ovdje vi to pričaju. Održao je govor da mu to nije, i da mu je to nerazumljivo, da mu to nikad neće biti jasno i tako dalje. I nakon toga je govorio Tuđman. Tuđman se obratio Izetbegoviću i rekao ovako. Gospodine Izetbegoviću, ja znam da u vašem rukovodstvu u Sarajevu postoji grupa ljudi koji žele napraviti islamsku fundamentalističku državu. I znam da vi niste u toj grupi. Što je dobro, kaže. Ja sam zapisao to. To ću objaviti. Ja prvi put govorim o ovom javno. Nisam da sam nikada o ovom dijelu govorio. Ali, gospodine Izetbegoviću, za rat u Bosni i Hercegovini i za rat na prostoru bivše Jugoslavije isključivo ste vi krivi. Što je mene, moram kazati, iznenadilo me kriv. Što mu je on kriv za rat na prostoru bivše Jugoslavije, na prostoru Bosne i Hercegovine. Kako sam ja sjedio pored predsjednika Izetbegovića, ja malo ga koljenom dohvatim, pitam ga šta ovo je priča. Kaže, ma pusti ga. I sad dalje nastavlja razgovor. Kad smo ja i Kučan predlagali da se formira konfederacija, tad si ti muljo, petljo nešto, te stepenasta federacija, te Federacija Srbije, Bosne, Crne Gore, Makedonije, konfederacija s Hrvatskom, u tom muljanju i petljanju ta je stvar propala. Da ste vi iz Bosne i Hercegovine, da ste vi, gospodine Izetbegoviću,
i da je Gligorov bi vas krenuo za vama, da ste vi podržali mene i Kučana u zahtjevu za konfederalnom Jugoslavijom, možda bi za nama tad krenula i Crna Gora. U tom slučaju se Milošević ne bi usudio da krene na rat protiv 5 ostalih republika. I vi ste velikim dijelom krivi za rat na prostoru bivše Jugoslavije. Ponovo ja, predsjednik Izbegović, pitam, šta priča ovo? Sad je šutio, ništa nije rekao. Dalje, nastavlja Tuđman. Ja sam nudio tajni vojni savez između Bosne i Hrvatske. Vi to niste prihvatili. Ja sam nudio javni vojni savez između Bosne i Hrvatske. Vi to niste prihvatili. Ja sam tajno naoružamo da se tajno dogovorimo Bošnjaci i Hrvati da zajedno borimo protiv srpskog, on je to zvao srbočetničkog agresora. Ni to niste prihvatili. Nešto ste petljali, muljali, hoće biti, neće biti rata. I zašto me sad pitate za sukob kad govorim na sukob? Ja moram kazati da sam bio šokiran s onim što sam tu od Tuđmana. Pitam predsjednik što priča ovaj. On šuti. Na ovo treba odgovoriti? Kaže svakako. Vrlo odlučno mi kaže svakako se na ovo mora odgovoriti. Da bi, kad je on govorio, ni na jedno pitanje za kojega je Tuđman optužio, nije ni jednu riječ rekao. Iz kojih sam ja stekao utisak da tu nešto nije u redu. Mi smo izašli u hol. I tad prilazi Tuđman i Šušak i direktno prilaze kod mene i kaže gospodine Halilović, Tuđman kaže gospodine Haliloviću, ne možete ratovati u isto vrijeme protiv Srba i protiv Hrvata. I predsjednik Izbegović stoji pored mene. Ja mu kažem, gospodine predsjedniče, mi ne ratujemo protiv Srba i protiv Hrvata, mi ratujemo protiv četnika, protiv ustaša. I on je tad dobio gotovo onaj napad. Histerični napad, okrenuo se Šušku, kaže Šušak, vidiš šta on meni kaže u Zagrebu, to je bezobrazluk, to je, kažem ja, ne, molim vas, mi u okviru armije imamo preko 25% bosanskih Srba i bosanskih Hrvata, a unutar glavnog štaba armije Republike Bosne i Hercegovine je 21% Hrvata. Prema tome na 6 mojih pomoćnika su, odnosno 7 mojih pomoćnika su Hrvati, od Šibera do Slavičaka, tako da unutar jedinica postoji jedan veliki broj pripadnika armije koji su Hrvati. Postoji Hrvatsko vijeće obrane na ovom prostoru Bosne i Hercegovine, Sarajeva, Tuzle, Brčkog, Usore i tako dalje, koje zajedno sa armijom, sastav armije ratuje. Prema tome mi ratujemo protiv novog dijela Hrvatskog vijeća obrane koji hoće da anektira dio Bosne i Hercegovine i priključi ga Hrvatskoj. I sad je tu nastala vrlo žestoka rasprava sa Tuđmanom Šuškom na tu temu. Naiđe Oven, uze ga ispod ruke i odvede ga, spasi me Tuđmana. Alija se okrene meni kaže, nek si mu, kaže, baš nek si mu rekao. Ja kažem, a dobro, a zašto mi niste odgovorili na pitanja koje je on vama postavio? Jer ova pitanja zaista vas teško optužuju. Ja moram kazati da sam šokiran sa pitanjima koja je on vama postavio, a na koja vi niste njima odgovorili. Kaže, Oven mi se zahvalio što mu nisam odgovarao, jer da sam odgovarao izgubio bi puno vremena.